Tam sim no ces coj mus tshuaj na, tam sim no ces coj mus tshuaj, coj mus tos ib xeeb ib xeeb tas na. Lub no ko es mus zaum tom ntej os. Mus zaum pem lub tom toj pem. Niam laus Meej, muab lub ko rau Zoov es Zoov ntsuab niam txiv teb na. Ib ntsis lawv mam nqa lawv qab. Rồi, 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 đi cân rồi. Nyab mus, muab rau tuaj. Hiav na, cas nej nyob tsis tau kuv hais kiag ne. Koj hais tias kom txhob mus pem tej kev tej kev no ua li no ntag las. Ib pliag yuav mam mus nkawd, hwb mus, mas tib ib pliag, nkawd ob leeg niam mas. Yig txawj riam thiab, yig txawj riam lawm. Tsis pom nam tsev no. Tau os, yog tsis tau tes mus, ib txiv Meej mam nqa xov tooj lawv qab twb tau. Khiav khiav. Tsis paub li. No ces thauj mus tseb tshuaj na, thauj mus tseb tshuaj ntej ob lub tsheb ces peb mam li sab laj tom qab cov phooj ywg. Sawv daws nrog kuv los xauj muaj li no xwb na.